Ayan, good morning everyone. Live na po tayo. Ay bag, my God. Mga untog kapayas, guys. Thank you, Eileen, for this, papaya. Makabring home ko gabi. In fairness, siya, hinug dito sa punuan, gikatkat ni Eileen gabi Pag-aalak me. Hello! Napangag ko. Hello, more Delphine! Mga untag papaya, good morning. Huwag akong kaibag ko Ano dyan, more Delphine? Hello, Hazel, my beautiful classmate. Ano na dyan? Good morning, Sel. Mga untag kapayas, Sel. Bunga kay Kugkuan, Sel. Music. OPM. Very OPM. Hindi niya narinig. Gunahan kay kuha ng pamtosul Lani Misalucha version, Tubig at Langis. Si Sharon may original anak, di ba? Kung familiar nimo. Feeling na kuno dili man gawas ang comment. Tama ba, Sel? Walay comment mo gawas. Saka na. Mabalik na kong live, Sel, ha? Balik na ko, Sel, kaya di man gawas ang comment.